Daluyon! Napalabas, agawid kuman ni Mateo manipod iti panagpaliw da itoy. Ngem nasalaw dagiti kakadwa ni Manuel nga grunrunda. Inkaguman na tinaglibas, ngem nakamatan da itoy. Awan nga ruden ti paglisyan ni Mateo. Isu akapilitan anaamuanen dagiti lalaki akalugaranda. Ti maipapan ken kuana. Iti sabali abangir, kinasarita ni Soledad ni Manuel nga anak na. Maipapan, iti nangeg na asayang guseng asibibiyag ni Mateo. Iti panagawid ni Loreta iti balayda. Kinasarita ni Andro akabsat na. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Ada kayat ko amaamuan. Sigat ipagdamaga. Sapay la kumata saan kamet nga gulbud kanyak, Loreta. Manong Andrew? Adda sayang gusang anakadanon kanya. Agpaiso ka di asibibiyag ni Mateo. Anya? Manong Andrew? Anya ka din day nga ibagbagam? Anya si bibiyag ni Mateo nga ibagbagam? Di ka aglibak. Kas itinakon-akon. Adda nangeg ko asayang gusang asibibiyag ni Mateo. Iso nga ibagam tagpaiso. Awan ti amok iti ibagbagam, Manong Andrew. Di ta ka man laan. Ops. Di na panawan. Kasarsarita ka pa'y laeng. Anay ko. Di mo mas masantimak, Manong. Masaksakita na. Ibagam kanyak ti agpaiso kunak lang arudan. Agpaiso ka di asibibiyag ni Mateo. Anay ko, Manong. Ti imak. Diyan isardeng ti panang mesmes ko iti imak. No di kagsaw iti budnaw. Si bibiyag ka din ni Mateo. Jack, amo! Saan ko nga amo? Pampanunutom ka din ni Loreta, agayem mo, balasang ko. Mama Helen. Mamati ka madanagan ka kankwana. Gapo iti inaramid di kabsat na. Ni Andrew. Saan ko nga ilibak dayta? Kabisado kami ng ugali ni Andrew. Awan ti ipirpirit day at tao. Ti importante kan kuana, kat may patungpal na ti anyaman akayat na. Magunod na ti anyaman a magustuhan na. Ay, kasta gayam. Sa bagay, damo pa'y laang apan nakakita kan kuana. Talaga sa balin diriknak. Nadagsan tiriknak kan kuana balasang ko. Isu na laang tasaan ko mabalin nga ipadlaw dayta. Nang runak at agkabsat dakan ni Loreta. Maawatan ka, Mama Helen. Kat agyamanak, tauray kaskasano. Saan nyo akayat amasair tirik na jigayam ko? Kinapudno na, nanang. Talaga asagsaga na ako no anyaman ti posible mapasamak. Kabayatan ti kaadda dito'y dadyang Andro. Mateo, anak. Impagarup ko nga rod, no ipilit na tagsukimat diti balay. Kabayatan ti kaadana. Ay na, saan kumat nga itulok nga ramiden na ti kasta? Awan ti karbangan na anak ko. Nanang. Naimbaglakit din ta saan namat ngay naramig. Iso alinaplapdak ti bakik. Amkak ngamin nga amangan numakadlaw ni Andro. Amok nga iti mabit. Agkuros ti daran mi kini Andro. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Anya nga agkuros ti dalan nyo nga ibagbagam. Agkita kami to, nanang. Masiguradok dayta. Ngam saan kayong agdanag? Tano mapasamak dayta. Amok ton ter aramidag. Pas! Lawan na turod Jacob set mo Torko. Saan mabutenggan ka? Kan talaga turod. Agyaman tajak kinabil. Nugayem day jay ibagbagada amatiyo. Apay asaan anasingad kan ka day jay at tao. Ammom no anya te kagurak, Torko. Iso jay tao, anagado ti salsalod sudan na. Bas. Aramidam no anya ti paparamid ko kan ka. Jak kayat akom pormilatan ti damdamagam. Nalawag. Matungpal, Mos. Di kagdanag.
Adayo. Ipakitam iti aramid. Saan apasig asa oktor ko? Laglagi pa. Diyak kayat ti tao analaing asumao. Ngem awan ti aramidan na. Nakasagana ka beteng saan kaday anak kao. Wen, tatang. Agaban niya ti bagam kadag iti kakalugaran tayaw. No bilang damaganda. No apay ngayon limen mo asibibiyag kagayam. Numabalin, tatang. Kaya't ko aliklikan day ta sa ludsod da. Ay, anak ko. Panagkunak. Kat uray no maamuan da. Awan ti parikaut. Ngabin sigod din nga muda no niya ti aramidam. Tatang, Agkakalugaran tayaw. May sa ti kayat tayo ang mapasamak. May sa ti tarigagay tayaw. Ti agbiag iti naulimag. Kanti may subli ko matisigod akin na ngayad ti aglawlaw. Anadadailan. Gapo iti operasyon ti pagminasan. Isungawan anyaman na no ibagam kadakwada ti panggap mo. Kat kaspay lang iti sigod. Ti panagsubli ti sigod akin na pintas ti aglawlaw tayaw. Ken ti panagsubli ti linak ken kapya iti lugar tayaw. Talaga nga awanan ba inday jeng Andrew? Kung aktupay kat, adalakit ti sabali ang mapasamak. Nakaro at talaga nga minti panagtibayok. Vanessa, itikas jay adjar ni Manong Andrew. Dakkel ti pamatik nga agpaiso asibibiyag ni Mateo. Ha? Ni Mateo ti makagapuno apay ang makapungpungtot ni Manong. Damdamagan na kanyak no si bibiyag. Ngamjak masungbatan. Loretta, Iso ang mamati ak. Si bibiyag ni Mateo. Saan nakas jay ti jar ni Manong Andrew? No saan apod no as si bibiyag ni Mateo? no kasta nga rod, agsubli ak iji ayanda na Marcela. Kat iti day ti agundaway. Nasken nga adda ti maamwak. Saan ko nga itulok nga awan ti maamwak, Loretta? Pasensya kan Manuel. Rimuar ni Mateo tanapan nagpaliew. Kasta ka day tatamin daw. Amumetan barok. Kayat na nga dan manuktalan na. Kayat na nga da maramidan na tapno mapasardeng ti operasyon ti pagminasan. O sige nga ron tatamin daw. Kasaritak dagiti kakadwak. Tagbalin kami nga alertaw. Barok. Kasapulan day tatamin daw. Iti kasta. Mapakadaan may. Noon yaman ti mapasamak. Sana mabalin na baybayan mi ti gayim ko. Narigatan. Saan tayo nga mo? Noon niya ti mabalin na mapasamak. Agyaman akin ka barok. Talaga agayim na ka ti anak kao. Amuyo mo tata. Kasla nagsilpon ti bahagis mi kan ni Mateo. Saan ang mabalin abaybay ak ti gayim ko? Ore agturong tapay la siguro ija ayan da sulitan balasang ko. Tapno saan amasi nga ti panagsarita da Marcela ken Vanessa. Wen na Helen, kastamat lang ti panggap ko. Kaya't kumot nga mi na makasarita ni Manuel. Ti anak ni Soledad. Wen na. Ni Manuel ti kasingadan ka ni Mateo. Amangan no damot ti amo na may papan iti kinapudno. Ay, ang amom. No dagiti imbagayo apanggap ni Mateo ti pangibasaran. Kasla maawata kon. No apay nga inlimod na nga isukat si bibiyag. Nana Helen? Nawaywaya ngamin nga agsukimat. No awan ti makaammo nga isukat si bibiyag. Kan saan laang aday ta? No bilang taadada ka sa mapasamak kan kuana. Kabayatan dar aramidan na. Saanen ang narigat nga aklunan dagiti napanawan na. Nga ipatpatag na iti biyag. Gaputa tingarod amuda kat siguden apimusay. Nana Helen? Ang patapatak matlakit di dayta. Nila ang Mateo ti makaammo noan niya ti pudno. Taapay nga inlimod na ti amin.
Agpakpakaasiak na Marcela. Anya ka di at talaga ti agpayso. Vanessa, balasang ko. No namati ak itiim mo na nga imbagayo kanyak ididamo ak kinasarita kayo. Maipapan ka ni Mateo. Diyak o manugot itan. Kayat ko amaamuan ti agpayso. Oh, Nana, apay ana pa ulimak kayo mutan. Anya ti kayat asawan dayta. Kayat ka di asawan dayta. At talaga si bibiyag. Wen, Vanessa, si Bibiyagak. Mateo. Mateo, anak ko. Nanang, awan na nyaman na. Mabalin ka din, Nanang. Baybayan na kami pa'y kumangagsarita kini Vanessa. Sige. Sige, anak ko. Panawan kayo pa'y dito. Kasano ana pasamak daytoy Mateo? Mabaling ka di amaamuak. Nalabit at talaga asaan ko pa'y agasat, Vanessa. Isu asaan niya intulog ti Diyos ama isagmakak iti daydi at trahedya. Mateo, Tinapudno na. Oray siyak. Jakpat yun analasat ko tinapasamak. Naimbaglangan tada nakakita kanyak at agakabangibang nga ili. Idi na ipaigid ak kalpasan ti pan nakaianod ko itinaglaok apitak kandanom. ha? Daydi alakay tinangispal kanyak. Inka gumaan na kanyawit iti kalapaw na iti kabangibang alugar. Inananusan na kinagasan, aging ga nagimbagak. Ngaman yan, taapaman akabailakon ti bagik. Isumot ti pan nakapukaw na. Anya? Day tatagpayso, Vanessa. Kinon ko na kiti bagik. Kaslakit din nagbalin akasok at tibiyag na tibiyag ko. Gaputa kalpasan ti panangispal ken panang tulong na kanya. Isumot ti pupusay na. Kastagayam. Kaano pa nagsubli ka di ti balayo? Nabayag mo tan, Vanessa. Ngam imbilin ko kadananang kentatang. Kastamot tan kini Manuel arumbang ama ilimod ti amin. Anya? No kasta? Sigo din nga amo ni Manuel? Wen, Vanessa, nabayagan niya muna. Sigo din niya muna si Bibiyaga. Apay, adi mo man laimbaga kada kami ken ni Vanessa ti agpayso, Manuel. Loretta? Aggagayam tayo, mat. Ngam apay nga inlimod mo kada kami ken ni Vanessa ti amin. Pasensya kan, Loretta. Ngam ni Mateo mismo tinangkid daw. Ama ilimod ko matipalimod na. Di na kaya tamaamuan ti asino man. Malaksid kada kami kadagiti dadakkel na. Ngam, apay. Kapo iti misyon na. Kaya't namin adoktaran, noon niya talaga tagpaysaw. May papan iti operasyon ti pagminasan. Saan nyo ka di anapanunod? At tumultulong kami mat kan ni Vanessa maipapan iti dayta? Saan ka di nga damot kada kayo nga agindag dito iti simpat chami? Loretta, pangasim ko ma. Saan nakakagura? Nagtungpalak lang iti kidaw ni Mateo. Isa maawatan na kumamay. Pangasim. Kaano laeng mat nga inaklon kanyak ni Manuel ti amin, Helen. Iso ano malagip mo? Nasdaawak, idi kinunam kanyak anakitam ni Mateo. Ay, ti pakas daawak. Anya ti panggap na idinakitak nga da ija mansyon. Apay ajar na ti sumrag iti inaladan ti mansyon. Jakmat ammo, Helen. Ay, mas daawak at talaga iti. Nataranta akla iti inawagan nak itinanak laring. Sa anak pa'y ngamin anak kasagana iti ngagpakita. Iso a pinanawa kadagos. Kastagayam. Ngam imposible ang nagbiddutak. Kat ita, mapanagnakanan nga agpayso amin nga imbagak ide.
Anya nga ron ti planom ita, Mateo. May salaeng met ti kayat ko. May pasarding ti operasyon ti pagminasan. Gaputa iso at talaga tinakaigapuan ti amin ang napasamak dito a lugar. Ado tinaisagmak, gapu iti pagminasan. Natadail taglawlaw. Nagbalin a nariribok dito a lugar. Kan isumot laang tinakaigapuan ti trahedya ang napasamak kanya kidi. Ana imbaglaangan ta nalasatam, Mateo. Wanya rod, Vanessa. Iso apanggap ko nga ibukbok ti amin niya oras ko iti pan nakaipasardeng ti pagminasan. Tanalabit day ta talaga ti misyon ko. Iso ana ikanak iti may sapay aguntaway. Mateo, Iso lugan ni Andrew tinagsardeng iti batog ti balayo. mapan kay jayan tanan ng kantatang. Siyak ti sumango kini Andro. Agpay sugayam asibibiyag ka, Mateo. Wan. Nalabit niya inispal nagtinamarswa. Tadapay nas kanya ramidag para dito'y lugar mi. Ngem inalilaw na kami amin. Kasano kung mga inalilaw kayo ako nam, Andro? Gapot atim pagarup mi amin ket natay kan. Andro. Nalawag apan ang lilaw ti inaramid mo. Ket amom asaan arumbeng dayta. Awan ti inalilaw ko. Andro. Iso asaan arumbeng ako sarnak. Anya nga awan. Panangan lilaw ti di mo panang ipakaam mo asibibiyag ka. Di mo ipapilit ti kayat mo. Awan ti inalilaw ko. Ket na mabalin. Pumanaw kan iti sularmi. Sakbay ako maarupay ti panagsubangta. Pumanaw kan! Agtungpal nga ta ni Andro, iti imbaga ni Mateo, gagayem, iyuliwayan adenggen, ti ituloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, kinumprontar ni Andro ti kabsat na ni Loret, ket dinamag na no addaam mo daytoy iti sayang guseng asibibiyag gayam ni Mateo. Kinuna ti balasang nga awan ti amuna, iso aminusmusan ni Andro ti ima ti babae, ngem kas di nga awan ti naala na a positibo asungbat. Manipod iti balasang. Iti sabali a bangir, nagturong manan ni Vanessa iti pagtaengan dana na Marcela. Ket iti dayta agundaway, naamuan ti agpaiso maipapan ken ni Mateo. Nagsarita dagitoy, ket bayat ti panagsarsarita da, simbangpet ni Andro. Ni Mateo nga ro ti simmango ken kuana. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Inalilaw na kami amin. Ha? Kasano kung mga inalilaw kayo ako nam, Andro? Gapot ati impagarup mi amin ket natay kan. Andro. Nalawag apan ang lilaw ti inaramid mo, Mateo. Ket amom asaan arumbeng dayta. Awan ti inalilaw ko, Andro. Iso asaan arumbeng nga ako saranak. Anya nga awan? Panangan lilaw ti di mo panang ipakaamo asibibiyag ka. Di mo ipapilit ti kayat mo. Awan ti inalilaw ko. Ket no mabalin, pumanaw kan iti sularmi. Sakbay ako maarupay ti panagsubangta. Pumanaw kan! Makitak ti kastadjar mo ita. Kaya't nakapapanawan. Gaputa amom apanangan lilaw ti inaramid mo apanangilimad iti kinapudno asibibiyag kagayam. Saan ko nga inlimad asibibiyagak? Apay nga rod nga italangan na amuan mi ti amin. Noon yaman ti makagapo. Panagkunakit awanin ti bibiyang mo. Naturod ka nga agsaw, Mateo. Kunamlan nakalinlintag ka tao. Nalabit asa anak ang nalintag. Ngam awan ter aramidag adakas, Andro. Nang nangruna nga awan ti pakainaigak kadagiti banag ang makaapekto kadagiti lumugar ditoy. Ken makadadail itaglawlaw. Anya ti kayat mo asawan? Mamati ak nga amom. Noan niya ti kayat ko asawan, Andro. Ngam no kayat mo. Ibalik Hoy, ko. Mateo! Dahito iti tandaan. Iti kaano man. Saan to ang makaipay iti pagsayaatan ti panangilimad mo iti kinapudno asibibiyag ka. Ket nakalasat ka iti daydi anapasamat. Sinayang mo lang ti ado at tulong ken gastos ko iti anang ipaspasapol ken ka.
Nanganlilaw ka. Sa bali man ng driver ni Andro. Dayjayan. Pimanawtan. Naidumdumat ti jar ni Andro. Anak kaammo si bibiyagag. Apay akas jeti reaksyon na. Napansan ni Andrew, Nana Marcela, Tata Mindo. Dito'y kapayla ang balasang ko. Saan ka rumrumwar? Un nga rood, Vanessa. Dito'y kapailaang. Urayan tayo nga agsubli dito'y ni Mateo. Nana, Panagkunak. Kat saan anasaya at tinagbanagan ti panagsarita da. Madlaw iti umur ti lugan ni Andrew ngay madayaw. Un nga rood, Mindo. apay nga ta Nana Marcela, Tata Mindo. Anya nga ta tinapasamak. Maamuan tayaw. Apaman asumrek ni Mateo. Oray no saan mo ngay bagabos. Nakadkadlaw iti langam. Asaan anasaya at ti pinanag ti panakisarita mi ti lalaki a ginagkaram. Iso dayjay ni Mateo. Isugayam dayjay. Sigun iti nakitak atak-takter na. Kasla na turet mata, boss. Tano ibasar ko iti napaliiw ko apa nagsarita yo itay. Saan kayo laki ti nagkinawatan? Iti ka ano man. Saan kunto ang makakinaawatan dayjay a Mateo? Boss, Gaputa dayjay alalaki tinamnama akaingetan akaribal ko iti puso ni Vanessa. kasta kayam, boss. Day tatiag pa sutor ko. No idi ta si bibiyag pa lang day di Senyor Ismael. Mabalit siguro adakkel tinamnamak asyak ti agbaligi amang tagikwa ka ni Vanessa. Ngem itatawanan day di Senyor. Mamatiak nga ti unak ni Mateo. Boss, Angem kayat ko maurnos pa iti amin maipapan kadag iti negosyo. Nang runa iti pagminasan. Sakbay a panunutak ti maipapan iti panagribal mi ka ni Mateo. anya ti kayat mong aramidag, boss. Kayat ko alikidaremon ni gobernador iti kabiitan aguntaway. No kasta, Vanessa. Nagkita kayon ka ni Mateo? Wan, Loretta. Nakapagsarita kamin. Naamwa kon ti amin a napasamak. Anyan? Kalpasan tinabayag apanawan apanamati tayo anatayan ni Mateo. Gapu iti day di atrahedya. Si bibiyag gayam. Wan nga rod. Kat maragragsakan na ka talaga, Loretta. Vanessa? Iso na lang ta. Namnamaakon nga dadagiti tumpwar asaan anasaya at amapasamak. Kadagiti sumarsaro no nga aldaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Diyak amo nung masair ka. Ngam, rumbang laang amaamuam ti amin. Maipapaniti anya. Iti kaaddak iti ayanda Mateo. Napanmat ni Manong mga Andrew. Ha? Nagsarita da ka ni Mateo. Ngam, saan anasaya at tinagbanagan ti panagsarita da? Anya? Day tatiag paiso, Loretta. Kat day tati makagapo. No apay anakunak, nga amangan no adda dagiti saan anasaya at amapasamak. Kadagiti sumarsarono nga aldaw. No idikat natalgad tiriknak nga uray no agdakdakiwas ni Mateo. Sabali itan, Mindo. Anya ti kayat mo asawain. No ibasar ko itimbaga ni Mateo, ang nagsaritaan dakin ni Andrew. Amok nga dati saan anasaya at amapasamak. Kat day tati makagapo itinalaos a panagdaanag ko ita. Diyak amuno anya ti rumbang nga aramida. Ay, ati importante ita. Saanin nga glemlemeng ni Mateo. Mabalin nan tiyag marangmang kadag iti kalugaran tayo.
Boss, anya ti makunam iti naibagaken ka plano. Magusto aktor ko. Iso na lang, tapag dua-dua ak no kasano nga ipatungpal mo. Amangan wag mintis ka iti panang ipatungpal mo, kat sumabit ka. Sigurado ama iraman ak na mapasamak ti kasta. Boss, panagkunaket daytoyen ti gondaway. Tapno mapanagnagaken ka, no anya ti kabailak. Anya? Panagnagaken ka, asaan ka anagbidot. Kastama, panagnagaken ka, no anya talaga ti kabailak. No may papanan, kadagiti napapatag banag, anasken, may patungpal. Anyan, Barok. Jakla din amnama. Kaslasaan ko apat yan, akasangsango kaitan. Nanasolidad. Ay na, Mateo Barok. Ala, nana, agluha kayo matan. Jakla mas baalan tirik na, Barok. Nasingad ka ni Manuel nga anak ko. Kasla anak ka matan. Amom dayta. Nana, Maragsakan ak iti kinapudno. Analasatam day di anapasamak. Kat si bibiyag ka. banag apagyamyamanak matuna iti namarswa. Nanasolidad. Amok nga iso tinangispal kanyak. Tanalabit nga at dapay ti pangaramatan na kanyak. Mateo Barok. Nana, ni Gaya Manuel. Adda ko man napatag pagsaritaan may. Sige, urayam labitan, Barok. Siguradong agsubli na ijayan. Manipod ijay talon. Dagiti maag apasurot ni gobernador. Agpapadada nga awanam muna. Natalik dalaunay ket saan da abinantayan tilugan ti amo da. Ti resulta na baligi ana ikapet ko ti bomba iti lugan ni gobernador. Agtalinaedag laeng dito'y nang pwesto. Isaganak timot ko a video camera. Tapno may video tinapintas nga eksena ama pasamak. Ti may record ko a video. Ti mangipanagnak kini boss. Noan niya ti kabalag nga ramidan. Sigurado. Dayjayan ni gobernador kan dagiti boyot na. Isagana konti video. Sigurado amaragsakan ni Boss Andrew. Apaman amadamag na abaligi ti mission ko. Dayjayan nagluganan ni gobernador. Saan amabalin amapayag? Baligi! Imposible ang makalisi ni gobernador iti panagbetak tilugan na. Agpasimpliak lang. Mangkita kiti napinta sa kuntaway. Tapno makapanawag dito ay asandak apagatahan. Awan ti nagbaliw, Mateo. Nanya dagiti plano ide. Isupay lang aging kaita. Nasayat no kasta, Manuel. Agpada ti kayat tayo mapasamak. Ti may pasardeng ti pagminasan. Nga iso tinangipaay itiriribok dito lugar tayo. Husto ka. Iti panagsarita mi kinendro. Nadlaw ko ang nagbaliw ti reaksyon na. Apaman niya impasagid ko ti dakas nga epekto ti pagminasan diti lugar tayo. Anya? Day tatagpaiso, Manuel. Isu amamatiak nga iti mabit. Mapanagnakan tayon ani Andrew ti adda iti likodan ti operasyon ti pagminasan. Isumot lagayam akas dyan ni Andrew.
Anya ti kayat mo asawan, Manuel. Idi ngamin na uda nagsarita kami. Imparupa na kanya karumbang nga agtamudak kan kuana. Sir Andrew ti kayat na yawag ko kan kuana. Kastagayam. Ngam sige. Agtungpal kalataytan yaman akayat na. Tapno awan ti pamkwatan na, nga agaramid iti saan anasayat. Ngam saan arumbeng amabaybayan dagiti imunan a plano tayo. Anya jay kunam, Loretta? Nadisgrasya ni gobernador ijay mismo a Kapitolyo. Anya tinapasamak? Napabetak tilugan na. Kat karaman ka dagiti natay. Diyos ko. Sigon iti damag. Agkakaribuso da ita ijay sentro. Nangruna ijay Kapitolyo. Anya ka din dagiti ang mapaspasamak diti probinsya tayo. Apay ang nariribok mo tan. Diyak matam mo, Vanessa. Hanggang kitdi. Nakaamamakan dagito'y ang mapaspasamak ita. Nakaamuam iti da ita, Mindo. Isu itan ti agwarwaras adamag dito'y lugar tayaw. Diyos ko. Asino kanungay iti responsable iti napasamak iti gobernador? Madama pa'y lati investigasyon. Agkakaribusuda nga ron itay ija sintraw. Ay, Diyos ko. Ay, ni Mateo. Ayan ti anak ta. Napan ija yan da Manuel. Mindo. Adda nga taam mo ni Mateo iti mapaspasamak. Marcela, anya ka din day tanga ipagbagam. Anya kumamot ti amo ti anak ta kadag iti mapaspasamak. Mindo. Awan ti amo ni Mateo iti napasamak. Imposible day ta pampanunutam. Boss, saan laingan nga iti damag tinakamuam? Nabuyam pa yan ti video, may papaniti na pasamak. Turko, Saan na pa nagpanagkel, boss? Ngemkas iti nakunakon ken ka. Adayo, anadisdiskarti ak amang ipatungpal ka dagiti napatag abanag akayat mo mapasamak. nalaing. Magusto ak tinaramidam, Turko. Boss, Gapoy ti dayta. Ikan ka iti insentibo. Dakilagatan titad ko. wow! Agyaman ak no kasta, boss! Kat numapanak nakak nga awan apulos ti pakaamuanda iti kinasya sino tinang pabetak iti lugan ni gobernador. Nayunak to pa iti itad ko kan ka kwarta. Agyaman na kita kasta unay, boss. Dabis ka talaga. Ulitak mo't nga ibagakan ka, Torko. Amok at aripatuan dagiti natulnog kinapod no ataw. Tilang jak kayat ket dagiti agin lalaing asaan da nga ammo no anya ter aramidan da. Ikagkagumaan da sa pulan ti responsable iti napasamak ka ni gobernador. Mama Helen, Nakaamamak mo't ita dito'y lugar tayo. Agkakanatan dagiti krimen na maipadpadamag. uwan nga rod, Mama Helen. Saanan akas idi ana ulimak? Anatal na. Saan tayo nga amuno kaano arumaot dagiti agar aramid iti kinadakas? Vanessa, Idi si bibiyag pay day di papa. Masigurado nga adda koneksyon na ken ni gobernador. anya ti kayat mo asawan, Vanessa. Mamati ak akasosyo mat day di papa ken Andro ni gobernador kadagiti negosyo da. Vanessa, Day tatag payso, Mama Helen. Kat itataawanan day di papa. Kayat ko nga asikasuan dagiti negosyo na. Kat numabalin, saan ko man amakisosyo ni Andrew. Anya ti pagbanagan ti pangpanggapan ni Vanessa. Kagayem, ti uliwayan adenggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Daluyon!